Silo ngolu arík kangkol gídak. Arík kídídé am gatkan duboji gatkan maraji, ballen duboji ballen maraji. Amdang arík kídídé. Gatkol séko anyi osém gíbol gítung ngo. Ngolu arík kangkol gídak so, ngoluk tatoko ga bari so ga takla dak. Sé katoka. Tato, ténggéla okko minayen? A tato. Ténggéla okko minayen gada? Biasa, lau ko masarung. Lau karako monako kom. Karako ai. Karam relik bimala, ayé mémarung émnam dé pai. Ayé ma pildung. Émpila. Garguri garmari né ua kona. Tagol gel mol popom nam. Ayé, ayé. Tato takpotok dé. Ayé, ayé. Ngolu supak arík gípítakbo. Supak ngolu arík gípíla gípítubo supak. Kangkítoka ngoluk arík sé. Idukko aidé jai maji. Ngoluk am kídí sé sémpé balleno, balleno dubo. Sémpé bala bala balleno dubo. Ngoluk amdang am sé gatkanar mara baro ballen dubo sémpé. Sémpé. Ngoluk amdang am kídí sé sémpé ni lubon. Sémpé marpé agi kémpé aimang baro. Arík kangkol gítono sémpé pak tapat galdung, sé tapat. Sémpé tapat galdung sémpé. Sémpé alíkar, alíkar.